Igama lami ndinguVuyelwa Khayingana. Ndize namhlanje ndizobulela kwingelosi katata, ndibulele notata. Bendizile apha ecaweni, ndaphakanyiswa, utata wandixelela indaba yam. Ingxaki yam, bendinama-fibroids, manditsho bendinama-fibroids. Phakama, mntana. If I talk to, if because sometimes a prophecy, what we call prophecy, a prophecy, if I prophesy to you and I say, "Tomorrow you will be healed," ne? It need you to receive it, that prophecy. I've prophesied so many people, I've never seen God engenzi, but I've seen bantu his prophecy thatha ixesha ukwenzeka because a person doesn't have eyes and heart to receive it. Oh, you don't hear me. Now, I am not a doctor. Not a doctor. Waniphakamisa utata, wandikhulekela, undikhulekela kwakhe ndabuyela esibhedlele. Mandifika esibhedlele, But today, I'm here to prophesy into ehlulile gqirha. Amen. I'm not a doctor. I've never went to school for medicine. Amen, tata. I'm not using scan esiyuzwe esibhedlele. Amen, tata. But as I'm talking to you now, use scan says I'm able to see fibroids Amen, tata. And I'm able to tell yokokuba kulo nyaka uphele you went to hospital wayokwenza i-operation ye-fibroids, I did. But still zisekhona, zisahlupha. Zange ndincedwe, tata. Zange uncedakala. Zange. They did an operation but zangaphumi zonke, zaphinde zakhula, zikhona namanje. Injalo, tata. As I'm talking to you, unesikhathi sokuba isisu sakho sibe buhlungu, ubleede ungapheli, umntwana kahlali, kubuhlungu ngeyona ndlela engumangalisayo. Sendichithekelwe yimitshato. Sowuchithekelwe yimishado emininzi. Amen, tata. Now hear me, because I'm in the realm of prosaladash. Now the devil, the Lord said to me, mangikhuluma nalo mntwana, wathi uNkulunkulu mangimsize ngoba Amen. Lento izothatha ubomi bakhe, because mangimbuka engalali ebusuku, kuba khona into efika Nyani leyo, ilale tata. naye, mayilala naye lento. Kodwa same fibroids, zinomehluko ezakho, kodwa Amen, ezikamamakho zamenza isisu sakhukhumala, Amen. sagcwala Nyani umoya. leyo, tata. Masikhukhumala sagcwala umoya, kwathi une-kidney failure, Nyani, kwathi tata. unamanzi amaninzi. Amen. As I'm talking to you now, uthi uMoya Amen. oNgcwele mina mangikusize, because if angikusize ngibona ingcwaba phezu kwempilo yakho. Yathi inkazimulo mina, the way umama wakho washona ngakhona, ngikubona na uqala ungena kwi-symptoms zakhe, because yena waqala wakhukhumala isisu, kwakhukhumala isisu, sahamba sayodrainwa, saphinde sakhukhumala. Ndabuyela esibhedlele. Mandifika esibhedlele, uba kusithiwa ndizoadmithwa, ndaqale ndacheckwa. Mandicheckwa, bandixelela uba ndisenawo ama-fibroids. Khukhumala, sayodrainwa. But as I'm talking to you, uyakhala every day ebusuku uba, "Nkulunkulu, why ke ngingakwazi nokuthola noba ngumntwana? Why ngingakwazi mina ukuphila ngifane nabanye abantu?" Because le nto kuba nezinto ezingathi ziyinyama eziphuma ngasezantsi. Nyani leyo, tata. Kuba nezinto eziyinyama, but ube ne-discharge eserious kakhulu engathi ungarhawuzelelwa esithweni sakho sasezantsi. Amen, tata, nyani leyo. Shalita, bro. Hear me, because now I'm about to go in the realm of the spirit. Ngiyolanda impilo yakhe. Namhlanje, no more discharge, no more Thank you. fibroids from Thank you, today. God. Thank you, God. As I'm talking to you, lento emhlukumeze more than 10 years iyaphela namhlanje. Now, you, now, God. now. Lento emhlukumeze iminyaka ngeminyaka, imhlukumeze hleli na namhlanje iyaphela in Jesus' name. Amen, tata. Thank you so much. Thank you. Bophumelela, my daughter. Bophumelela. May the good Lord bless you. May the good Lord give you izinto oyiluzile. I give it to you in the name of Jesus. I give you in the In the name of Jesus, it's done. Ndithanda ubulela kakhulu kutata kuba ngalaa mini imeseji yayidlala engqondweni yam. Wayesithi utata ingilosi yayikhona ngalaa mini, yayingazanga uzomamela imithandazo, yayilapha kusiphi imithandazo. Enkosi kakhulu.